Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou asoh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa amol bangin amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou asoh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa amol bangin amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Tonpi Huizinna. Tongdon in thimthu lal tem o. Laikil a kiltui bang tah te. Keiman hisopi jing jongle. Keiman hisopi jing jongle. I chung thangvansang na jon ta. I chung thangvansang panpi. Pakai Jesu, inoi leiset dinmun a, Kolte ngaijin mong jou ponge. Kolte ngaijin mong jou ponge. Vanchung gam nom nalhun tengle. Vanchung gam nom. Che masa chengaite henga. Alhanoi dailim nom a chu. Kha le lungdonna um talou. Setna huipi le lhepna gal le. Abeitai khopi nom a chu. Cheng unte, cheng den tauvinte. Hung taleng luigal khopi chu. Hin nopna himhim ka program a phat chang lou. Koitabang tua houlim nom nanei tute hihen, chate hihen, pute hihen, ipi hijongle, society a kon hijongle, program a chang lou a, phat mun lou nom i um khom uva ahile, phat chomcha houlimna kot ana hong u hite. Chulai houbung sung le khosung mite, chule adia insung mite hin gel un hen lang hile, hitabang phat le nikho thina man a te ho hi houbung mi a deilou beh le he. Ahile haosate kidong han a deilou le he. Chule insunga chate hen lang, moute hen lang, asopi sanga nu chi kidong hen lang hile, hitabang hi kihon kadei uve ti hi koima cham lou le he. Hijongle Pathen program ahi tah jeh in, tuni nikho hin, chulai insunga hin, kana le lhunna, ahilou le thina tiang chu eilhun den tauvin ahile, keiho houbung in jong, hiche khosung le houbung sung, insunga kana le lhunna teu hi kahin punneh piuvin, kahin laineh piuvin ahi ti chu, houbung min a amasapen a kasei nom tah chu ahi nahi. Chule insunga dinga tute ho, naote ho, adalhah insung mite ho dingin, hiche chunga hin lunggimna, lungkhamna, tahsa lam le lhagao lama lhahsutna neipou hitin, hatbe johna nei u hite, ti chu chomcha kasei nom hitin, ahijongle, houbung treasurer pa maha, houbung treasurer pa hung peh uvin lang, keiho Pi Khomunnom Baptist Church in jong, tuni nikho a eidalhah pi, eidalhah u, eidalhah nu, Nu Vanneng, ama ngailutna le, ahilou le, ahoubung mi chankhompi khat hina le, ahilou le, lhangsung khat hina in, ngailutna le, ahilou le, kithokhom vetsahna in pon khat kahin pon nom uvin, hiche kin chu kahin ban le keiho kin hung kichai jin ahi tah jeh in, houbung treasurer pa hung in lang, keini in houbung min in pon a kin khat chu hin len katin, kaphat lang se chana hung kichai jing ding ahi tan ahi. Abana phat mang nom i um u le, i lo pe pe thei u ahi. Kei jong phat chomkhat ka lo nom in, kei hi, kei hi le, Nu Vanneng dinga chate nang kahi in. Tuni hin ka gel a le, da um chu ka sa in, ahinla Pathen thutep banga, pen nikho ma, thi nikho ma hin, tunia hi thi nikho program i man u ahi. Tunia ka sei nom chu hile, ka hung dindoh hi ka vet na le, ka naopa Pausei hin, Pausat hin chule, Mounu hin, Kave na le, ipi ham, chapang lheh hijongle, pao sei hinkho ding kagel a le, ha kasah in. Hichea chu, a u te dol hina chun, chang khat chang ni hi lungmonna thu kisei le pha ding ham tia kahung din ahin. Ama hi kave na le, tuchan gei hi, naote jong le loi banga kivoppi khat ahin. Ama koma hin kasei jin, khatvei vei le kakihou ding man phat le, natu ho hi kave na le, thil nom behseh vang natu pon, ahivang nalung alen e tia hi, kani houlimpi ji hi, hiche bang chun tuni jong Sesei hi, lungletna kipe a, chule, khana pe a, tunia, enu nadalhah ni hi, lungneopi lou a, sasa ding hin, chule, naloinu hi, lunglen tah a, vaina hom a, chule, lungthahna pot ding hi, tunia hi, kahin tilkhouna nom ahin, chule, tuni khoa, hitabang, gui lai hi anang toh le tham, toh lai hijongle, hi mipi hija hung hi, kagel a le, Nu Vani ngailutnau akimu in, nachung cheh uva jong kipa thu kasei in, chule, kasei bang chun, jo kham kham in, ikile nung jongle, chi, kanaote insung hin taona hin man u te ti chu, achaina kahin tipna nom hi, kakipah e. Chapa Pausat hi mun chom a natonga kalsong ahi, tua hi Singngat langa pasal ahin del ahi. Lamkim toh ahin thutai ti thu hi kija ahin. Ahung lhun lom lom chun program kipan thei hijongle, ama nga thim thim na tagom a hi 11 lang hi kimano thim ahi jeh chun hung kikinopsah ahi, mipi hon ina hethem uva, la khat la ni chomkhat ina sah jom nalai uva. Chujou tengle phat patna lang chu imano diu ahi. Masain, Vani, lungkham lungdonna hijongle Pathen in ima puiya tuna, sopinu, Nu Vahkhoneng, lungdam sah u thei dinga, gamsung mipite le vahsung mipite ho, chang at khoh lai, chang den khoh lai, kin le jong khoh lai tah hijongle, itoh hoi thamoi dalha tunia, lai jep nom muna, nung kalsong thei lai kimuto thei jeh in, ama jal in, athinu jal in, Pathen kathangvah in, noi u se chunga kipa thu Pakai Jesu Christa min kahin sei ahi. CSF ten jong, keiho noppu hilou, nangho noppu hilou, lhangsung uva dinga, genthei hahsat ni, nop ni dan ni, hospital a um ho, ahilou le phem, thei chan dal thei chan akihe ho kidal in, hitin jong tuni jong hin, ahung kidal in, Lamka muna pat in, tichun tuhin, kaloi, kalamkai chan khompi ho, kavasei, ama le langa hung ding an tin. Chule Henal ahin, chule Evangelist pu ahin. Chule abana Thangchon ma. Thangchon ma. Am sin. Hung dingdoh ven lang ti. Isopinu. Tuan ma bol ti, ti talou. Mas, nung hijongle, tuni na lungdam sa de hi. Ti hon jong. Kung khat ka pu se ti tu, no se ti tu, ni pu bin lang. Jikhunom hi, tu ahung lhung ding tarik 25 le, tukum 2020, 21 a hi, Era fasting angolna, achaina hi, Jikhunom a man ding ahi ti hi kathulhuh nau toh. Chubana, Jikhunom hi, secretary pa jong hi, ahung hi in, ka phone tho jeng in, Lalboi ahung lhung ding tarik 25 le, nangho khu a, achaina angol taona chu man ding kati, phai, phai, ati, ti chu. Tuni in Lalboi koma chu kasei u ahin, tuni jong avel a, khosung mite in, ahung lhung ding tarik 25, Sagolsen ni, Thursday ni le, hilai mun a hi, Era in angol a, taona iman kit ding ti ta chun, avel a kahin sei tin, kahin seina le, kahin sahna le, pon kahin khuna uva, bolkhel, tohkhel, hinna ma le, Pakai min in kingaidam u te, kasei nom tan chu tan kakipah e. Songpi Area Auto Owners Association hon jong phat mun khat kalo nom uve atiuvin, amaho phat mun ana pe kit u hitin, chujou teng le phat hi apatna lam in ana mang diu ahitai. Jao ta, tunga lamkai ho, haosa upa ho, chupet le nunao chapang ho ihiuvin. Tuni hi, kipa um e kiti le la, sei khel leng te. Kei hi, thusei them jong kahi poi, thusei thei jong kahi poi. Hinla chunga lamkai ho in, ngensetna eihung peh dungjuiya hi, phat te ho hi kahin lo got ahi bouvin. Chumasanga chu ini seikhel ho aum a le, ini kihet them masat diuvin, chunga ho henga, mipi henga kahin tao masa in. Tuni nikho hi gel a hile, vangset umtah ahin, ahinla, mihem a dinga kipe-it henlang, kingailut hih jongle Pathen thutep ho guilhung ahitah jeh in, seibe ding chu aumpoi. Hijongle, keiho, hiche Songpeh area, Songpeh gamsung, lhang sunga, auto 10 tu dinmun hin kaum uvin. Hiche kana kiphudoh theilou tukum kum bul langa chun, hiche gamsung le lhang sunga i um tia, ta boina, sin, kojinna ahung lhun kha le, keihon jong pan ana lau te tia thulhuhna keiho hi hin subulhit ding kahiuvin. Hichena dungjuiya chun kahin kiphudoh uva pat na hin, vangset umtah in, lhang sung u jong kahet khel lou le, mi nga mi gup lang hi hung bei hita le akilouvin. Jan hi khat bei nila in, naicha in khat na um tapon. Tuni nikho in hilai muna inu ipi i uvin eina dalhah nung uva jong hin, igel le thomhao chu aum man hijongle, keiho, auto ho in, auto tol ho ti mai le, loi le pai te ho chu, alhai niu, alai niu ahi jeh chun, ahung kisuboi tapon, alhai lou ho, phat te ho hi hung kila ahin, keihon jong lunghempi vetsahna in, bolthei ima kanei pouvin, doctor lou le aimuna ana um a chun, hei jong ana kihe pon, hijongle, kihe tama jongle, boina jat chom chom ana kinei phat a chun, hichun kidalhu tona hi ana um thei tapon hinla, tuni nikho hin, mollimsa, lungdamsa chunga hin, kabol thei pipen u le kapan theina pipen u tin, pon lhap neo khat kahin khodom uvin hiche hi, chunga lamkai ho a konin hiche pon te ho chu lamkai ho in hin choi in tin, hiche inu ipiu chunga hin, hiche pon khona chu ana nei u hitin, hiche pon khona ahung kichai chai le, keiho phat chu suhtoh, keiho phat chu achaina hung hitante ti chu kahin seina hin tin tun, hiche pon chu kho dingin chunga lamkai ho kahin kou e. Phat ina pat, phat mun lu nom ho ina hon na uva. Pi Khumunum houbung ahin, CFPF ahin, chule Songpeh Area Auto Owners Association ho ahin, chule ngailut jal a tilkhouna eihin neipi ho jouse chunga kipa thu iphong uvin, tuhin phat program u hi patna lam ana ngaito tau hitin. Phat ipatna diu hin phat masapen dingin, tuni nikho Nu Vahkhoning Khongsai vuilimna kin gona dinga hung kalsong, king le kang hihen lang, sah le lhanga kon mun nai hihen lang gamla hijongle, ngailutna neitah a, tomtah a, vuina jat chom cheh hin dalha a, ngailut jal a, tompan tah a hung kalsong sopi u le nao jouse nabonchauvin, kalemnau chibai kahin pe masa uvin ahi. Tuni lha, tuni ivui diu niu, ivui diu nu, inu u hinkho thusim chomcha hi, iphat u ipat diu ahitah jeh in, ahinkho thusim achom lamin simphongna hin nei kate. Nu Vahkhoning Khongsai hinkho thusim chomcha. Hiche program a, hilai a kitat hi themkhat, ipi ham, hetkhel jeh a, hetna lhahsam jeh a, ana kisudih lou, adih jep lou hi aum hel hul in. Tua kahin sim ding hi, adih pa hi ding hi. Nangho choi pen chu adih lou jep pa hung hi mai thei ahi jeh chun, kei sim pa joh hi lunggil tah in gel cheh diuvin kahin ti masa e. Nu Vahkhoning Khongsai hi Pu Lhunkhosei Haokip, lai a chun Khongsai kiti na. Pu Lungkasei Haokip Laikil gal lah a sangtum pen ahi. Ama hin penpi sopi pasal ni anei e. 1955 kum in Kolgam sung, Myanmar gam sunga Touva khomun a ana peng in, 1976 kum in Milun Dozalet Khongsai toh ana kicheng lhon e. Asenji Dozalet Khongsai toh Pathen goupi vonchoi pasal li le numei ni ana hing lhon e. March 2006 kum in a inneipu Dozalet Khongsai in ana dalha masa tai. Achate ho min, akhatna a Late Phaljahat Khongsai, anina a Late Tinkholing Khongsai, athumna a Late Paulen Khongsai, alina a Late Pausei Khongsai, angana a Pausei Khongsai, Pausei hi ni um hi, khat hi tua pa hi, hoilang gei ta, ahin. Abana, agupna a chun Paungam Khongsai ahin, ama min hi ana kijih hei in na. Hiche jong hi ina hetthem diuvin kahin temin, chule suhkhel chunga jong kingaidam dingin kahung tao nalai je. Agupna a chun Paungam Khongsai hin, asagina a chun Pausat Khongsai hiding ahi. Ama hin tu ama min lou hi khat ana nei jin, hichu Ningngaichong Khongsai ahi e. Ahung khopem lena mun ho, Myanmar gamsunga Touva vangkho le Homeland vangkho a kum phabep ana cheng lhon in, chujouvin Ukhrul District Gamphal mun a kum khat kum ni vel ana cheng lhon e. Chujouvin CCpur Khajang vangkho a jong kum khat kum ni ana cheng kit lhon in, akum jat jat kihet lou jeh a chu kum khat kum ni kiti ahin na. 1995 kum in Moljol kho ana sat lhon e. Moljol kho chu ken jong kana hepha in, igal a, hiche lai a kho khu ana hi ding ahin. Hiche Moljol kho khu ana sat lhon in, kum ni bep ham akho cheng jou nung un, CCpur boina jeh in, Moljol kho dalhan, 1997 kum in Jikhonom vangkho mun a grouping din ana kichon suh uve. Jikhonom vangkho a tu athi ni chan gei hin ana khosa in ahi. Phat sotpi tahsa damlouna, diabetes natna a kon ana kijen jing in, hinlah Pathen in ahin nikho tepna phat nisim 2nd November 2021, nidan 10:45 in damdoh jou talouvin, leiya angaicheng nusia in CCpur a akijenna mun a ahaina hu tan in eina dalha tauve. Hichu tuni inu, ingailut nu, inu u, ivuilimna diuva ahinkho thusim chomcha isimdoh thei uvin. Theisun u hintin, chule tusun program a ama vuilimna kin ineina diuva, ikimanchahna diu program alangthon achom lamin simphong nahin nei kate. Amun hi Jikhonom ahin, aphat hi 11 AM sharp akiti in. Tuhin 11:04 ahin. Ipan toh chet uvin. Anikho hi 3rd November 2021, Minister Reverend Pilar Pausei Haokip, Pastor KBC number 11. Kin vaihom Golhang Lalboi, Houbung Secretary. Kipatna la, kipatna la hi anung langa gamnom hoitah aum, ti hi isah diu ahi, laiya la number toh hin hung kitoh lou mai thei ahin. Phat lhan taona, Pa Thangmang, Men Department Chairman in, phat lhan taona ahin man ding ahin. Jou teng le houlimna hi pute phat, insung mite phat, khotol a haosate phat, tute phat, houbungte phat, houbungte phat sunga hi, houbung sunga department jousen ahin lo ding ahin. Jou teng le, gambih sunga women department hon phat mun alo ding ahi. Hiche phat mun hung kichai teng le minister pan phat alo ding, phat mun chan geiya hi minister pan phat ana manchah ding ahi. Hichu tuni nikho inu vuilimna diuva, chomcha ina kimanchahna diu hintin. Tuhin iphon lhah ma bang uvin, houbung la gamnom hoitah aum, hiche hi ibonchan dingin ana sakhom u hitin. Phat te ho lhandohna thangvah ana tao hi, Pa Thangmang, Men Department Chairman in eihin neipeh in kipa um inte. Mitlhi te. Kichen chu sa. Sonsang a, anop ahoi chu. Hing a Jesu chenna. Pakai vahchoi la, keima houlimna. Sopi ngaite, hung gam nung sung ni. Sopi ngaite, hung gam nung sung ni. Deisa lou jin tahsan lal vei. Tonsot nanop ding na. Tonsot kimgenthei veina. Pakai lungset tanglou, nop kim talou. Ima lemsel soh ta. Chugam a chu Pathen in ching jing a. Lungmong kim ta. Agam achan soh e. Ngou chung a mitheng chengte. Nisa sang a pat a so. Gam mipi ding. U sopi ngaite. Ka program te boncha, boina hahsat mo hela ka chai thei nangman. Ka boncha keiva nei umpi jeh u lungthim hi ana hi. Chonsetna kam lai tauva, thisan mantah lhatdoh Hatchungnung Pakai Jesu min in ka taona ahi. Kipa umin, phatte ho lhandohna hin neipeh u. Men Department Chairman chunga kipa thu iphong uvin, chutoh lhonin phat apan cheu hitin, tuhin houlimna ana hi pei ding ahin, pute phat, pute hon phat mun hin kilopi pei ding emo phat pe tauvin ahi. Ajole ading thei thei a hung ding thou tin, ule sei jong aum e, ti khu nom, ti khu mun nom haosapu jong. Amasapen in kei first na hung ding kati. Tuni, ka sopinu, ka chanu, ka sopinu, Vanning thina chunga hin, angailu a hung, Tosa Khulang, ji le vei a, u le nao, sopi sanggam. Amasan, nachung cheh uva kipa thu seiyin, phat kalap, kalap lal ding sanin. Hijeh chun, naboncha chung uva ka kipana welcome salam kan bol in ahi. Ama hi, keiho Khullet te chanu, ka sopinu ahi. Ama hi Golgam a, ajon jong a thusim chomcha ija tauvin, Golgam sunga anu apa, asopi sanggam bona thi jou kei ta. Hijeh chun, chakabatna hinkho hin mang ahi. Hijeh chun, 1976 tia vel a chu, ajon ngai la thusim hi imu uvin, sopi, hung se lou a, sopi pau, an neipu Doulet ama kan kiang ahin. Chuin, genthei tah a, lingvai tah a, in khosa a, tua Oulet seite chenna pi Khomunnom akhel lou a, keihon ipi bol chu kasah tauvam. Phaitop bol na. Phaitop bol a hun ani cheng. Haosa ani bol ahi. Chomkhat, ajon sei ma bang, asei ma bang a kum khat kum ni jouvin, ahung cheng jou kit tahiuvin, ahung kichon lha kit uvin. Chulai a Monjol asah kit uvin ahung cheng uvin. Khu le lang boi in, Jesu boina neo neo jeh in, acheng jou kit tahiuvin. Hilai mun a tute khu mama a, anu lamte khu a, Jikhunom mun a, ahung chong lut kit ta. Huain, aji acha toh hung cheng khom uvin, hichun hinkho aman uvin, hita chu hinkho aman lou ahin. Chomkhat jouvin, an neipun adalha kit tan. Tuhin achate ni, pasal ni le, pasal ni toh chenga khosa a, hinkho man ahi. Kasopinu hi, haosa khat dinga chu, ana kigo hi, haosa vang chu, haosa pi ahi, vang chu ahi jou tapoi. Jongle genthei hahsa lang livai hen lang jongle, tuni chan geiya hi, pan hin la a. Achate ngailu a, achate ni. Ani lhan tui tu ma, hung khosa a, ana la ji. Kakipapi le jeng ni tuni. Hijeh chun katupau, kama kapau ti dan. Kasopipau, Dolet, an kichenpi na kon. Tunia hi, chalai mun a kihou. Jong, genthei hahsa, kakimuto hi. Hia hi kan ama hi, chunga ama genthei hahsatna toh in, meihol po in hiti chun, khosa hin kum mangai. Jongle tunia hi, kasei banga chu, tahtah le dihtah a pan a, ani lha tui tu ma, achate ni, thim, jong ajilsah thei a, inchen louchen sem thei a, tunia, achate a, anu vui thei a mo hi. Tuni, napute, kalunglhai mama hi, avel a kan seilou nom ahin, damsel lang, Pathen maban a, napui uvin tin, phatthei chang uvin lang, nanu napa thi hen lang hijongle, maban a, ijakai a, Pathen lam, nalampi uva, namapui jing hen lang, nangho jong, nasempau, nakingaina diu, eisempau, ipa Pathen chu geldoh a, kitah le dihna le, hinkho nahin man diu hi, tute ni koma kavailhahna ahin tin, min hin a, kasei thei, kasei ngam le, mi ngaidam in lang, tunia kasopi chunga, kasopinu chunga, kichan a chu, kasei thei ahin tin, kasopinu jong, kasei hin, mi sei hin, tuni in, nasopi adang ahung thei hijongle, laiya, nai lama um nasopi ho tamtah jong, hung uvin, hung ji la le, ti, nalha bang, nalha jong, an hen lang, mi chu tunia, kasopi chu kan ti. Tunia sopi u le nao. Ngailutna neitah a kasopinu chunga, akikhom jong chu chunga kakipah e. Pathen vaihom, Pathen laitan in chung itahsa uva hi, isoh kei ahi in. Kangaito le. Kakipah behseh in, genthei te, chakha te, u le nao kom lou lou te hilou. Sopi, kasopinu lou, kipah tah ni le ti. Lungmon le kipana, insung mite ho lhahna le kipana kom inei diu. Kakipah behseh in, chule Pathen laitan in Pathen ihinkho chung uva, ihinkho hi akoisa um soh kei hi, Pathen loupina kiphonna nikho ahin Pathen kathangvah e. Ama hi, Lhunkhosei tanu, Moldom a keng ahin, chomkhat laiyin, keu phung hin phung, Songthat te hi. Songpi a mitlhing kabol uvin, Khulip gam kasan uvin. Keiho kalamkai, keima kalamkai in, Lhunkhosei khoa chun kacheng uvin. Khamti DC in, kholang gam khu gam lentah eipeh u ahi keu dinga. Anom anom ahin gam lentah ahi. Ahivangin, kum le khan le gamkai a chom chom a kiso jin kacheng jou pouvin. Acheng ho chu gam kabol uvin keiho kho phung tha jong. Tamtah kache louvin songthum kache louvin akal a che uvin. Khulip in kon sese hin. Gam ibol uve ti Kolgam gam kabol uvin. DC in kithopi uvin. Gam lentah eipeh uvin. Ahivangin acheng jong chu tuni in 40 in 50 acheng nai. Ahijongle, hiva chu amapa Lhunkhosei hi lamkai ahin, kei jong gam vel in kachen, gam hom in kachen, achaho kasuto in, phungsa gam a haosa kahi jeh in, kache in, hoitan vai kahom in, inchen louchen kasemto uvin, kei uvin sung kamitlhing kabol uvin, Telsing hon Gukhao phai abol uvin, keu Khulip te chun, Moldom kabol uvin. Hita chu, kium soh kei a ban bana hita chu, tu kisa ahi. Gam nom behseh nai le, lungmong sela cheng ahi. Hia chun achenna uva chun, kipah umtah, thanom umtah, thil tampi pi um jongle. Tua hi, hilang gam a numei jinei kiti. Ka chanu, ka naonu hin keiman ka sei nom. Numei hi, lou le toh kisem hon in hi. Tuni doctor la thi tai ti kiphon jong chu. An jong ka neh nom pon, tui jong ka don nom pon, imacha ka bol nom pon, ka lung jong nom thei pon, ka hinkho chang ahi. Angol kigon ka um e. Hiche hi ka gel le, leiset chung hi. Pathen vaihom a let tan, Pathen phatna a let tan. Pathen in loupi sah ding dan u, Pathen koma ikinei ding dan u, hoitah a ka gel a nasa ka sa, Pathen ka thangvah kit. Hichun, ahivang kilo ding ham. Ka tute jong, pasal gup ma, abon a chate va ding chang sin gup ma hi mi. Paose le paosat nei nei ka. Hoitan ka tute jong damsel uvin lang. Nanneipi jong damsel hen lang, nanneipi jong ka sopi mama hi ding ahi. Keima min bou in. Damsel uvin chanu chapa nasa hon hen lang. Lungmong chan hinkho mang hon hen lang. Nanu hite jong le genthei lheh jong le naho abana. Nanop diu, nakipa diu, nathanop diu kanom in ahi. Isopi khat, itu icha khat hung ho a phat le. Lungmong umtah, kipa umtah leiset chunga kinei. Koima koma mi pa, mi hina kisei lou. Ilungthim a kipana kinei jing in. Che ding jong ithanom in. Kakimutopi jong ithanom in ahi. Ahi, hiti chu nalou. Pathen in asei pa, asei sei pa chun vang nabol uvin tin, phatthei chang uvin lang talha. Nanu hi aphat tah thi ahitai ti hi lau te, lunglhaina ding hi. Pathen in aphat la la ahi te, thi ahitai ti lau tin. Kisihna le gentheina le lunghemna inei ti. Inchen louchen phatah a nakisem diu. Lungmong sel a hinkho naman diu, kipah tah a naum diu hi kanom. Hichun keima, napu kahin, nalal khe jong le kaina nang ngai kimuto ding ding ding, ko phat tabang a che ni ko ne. Ikitho ding thil jouse, ibol khom ding, itoh khom ding. Kalal na kalou lou na jong te se kai tan ni hu ding. Nangma le nang kihuto ding ahi talha hi. Pathen phatthei boh ti hon in tin. Vangboh Pathen na kon vangboh chan in lang. Kachanu jong, nao tamtah nei na vangpha chan lang kipah tah in hinkho mang hen lang. Nomsel in talha. Lunghel lou ga kipah tah a leiset hinkho iman ti hi ti hi keiman. Tuni a katute lhahna. Hichan chu kahin sei tin, mi na, ilainatna sei val man tin, mipi ngai ta. Sei val lam la ding ngai da. Kanaote chunga kalhasetna, kamusetna, kaseina chan chu kei matan ti. Kakipah e, Pathen phattheina boh hen. Pute a kon houlimna hichan chun ana khah kit u hitin. Phat aban che kit u hitin. Tuhin insung mite phat akitin. Insung mite a hin phat hin lo masa dingin, tuni eidalhanu, inu u a dinga acha, tutu te dia atahpen, Pa Pausei in phat hin lo masa pen intin, chujou tengle insung mite adang ho alo dinga lom jouse phat ahin lo thei u hinte. Tunin kahinkho hi tahsa a u phun tabanga pai thei le pai lhah ding hi kanom in. Thah beh kivat ding hi kanom in. Kapa thi chun kalou ding kati. Kana jou ve. Kanu chunga vang kajou ve. Pasal jou tahe. Kamitlhi ana pot man. Ahinla. Thang tom behseh a tunia kalou ding kati. Kajo ding, kajo lou ding ti vang chu kasei ching ngam pon. Hichan pi kajo ding jong kahe pon. Ahivanga jo thei chana vang chu kitim kahi. Tunin, leiset a hin khatvei ipeng uvin, khatvei ithi diu toh ahi. Pathen thutep guilhunna dinga tunin, kanu in Pathen thu asuhbulhit jeh in Pathen kathangvah in ahi. Leiset chunga nu tamtah aumin, leiset chunga pa tamtah aumin. Chan apa angailutna chu um intin, chan anu angailutna chu um intin. Hijongle, kanu misim dan ho hi kei a dingin aloupi in. ABC chang jih theilou nun, mi dingin ima hijongle, kamalampi neokhat, mi chonna kachon thei a, mi tup chan tup jou hijongle kala pahna ding chan themjilna eiboipi jeh a, kalesah joulou. Hichan geiya ngailutna pa hi athi khom chan in kachunga asulang in, chujeh in kanu kangailut hi asang ding ahi. Tuni hin athi dan thu chomcha in sei inge kati. Cheuting chule ama hin command dan ho hi kei achalhung hi in sei jongle sei lhing jou pon kati. Hijong kahe lhing jou poi, ahinla athi masanga kakihoulim dan ho le athi ding kamang mat dan ho tuni in kanu lung chunga availhahna ding tukom in kaphongdoh nom in ahi. Seima bangin kanu kahin jen nau hi tukum puma hi kum ngana ding ahitai. Kum thum sung hi song ana nei a kal a hin song akiman doh in, athinkha song akiman doh in. Kum thum sung hi phatah in ka u te ho kithopi thei chan in eihin kithopi uvin. Ahung kijen na hile, akal a song chu ahung lheng in, neokhat ahung haldoh. Achaina in athinkha song hi akhit thei talou ding in operation ding hi ahung tan ahi. Ahile, operation ding chu mi nei le gou jat nei in kati hile, lhakhat kah a jong adam theng theina chan a kajen doh thei ding ahi. Ahinla ka inchen, ka lou chen, ka khosen atah lou jeh in phat ana gei sangin athinkha song hi ahung kijen pan in, ahinla dei bangin hatdohna man in phat kamu jou tahih in. Che date 21 October a chu 20 ni a chu doctor pan hung doh tin, 21 ni le ya diu ti. Hiche ding chun kakivailhah uve. 20 ni hin kache uvin ahile doctor pa hin boina nei tai. Kalut thei tahih. So chun akipel tan khatvei hin, ani veina dinga nahung kit diu ahi ati. 26 ni hin kache kit uvin. Achun test nahin bol diu ahi ati. Test ding hi che kit api uvin. Chom chom chu nikhat kahin boipi uvin. Kajo lou jeh chun ajing jong kaboipi kit uvin. Ahile phase khatna chu kahin chai uvin. Hiche jou chun, tarik 29 ni hin kache kit uvin. Test ding hi chini hin pe kit uvin. Chuleh vang chu diabetes ahung hitai. Chuchun a first test na chu a blood sugar hi ana sang val jeh chun diabetes ginmo ahi. Hiche phat chun diabetes testing atiuvin, date 2 ni a chu a result doctor pa kaseipeh ding ahi ati. Chuchun keiin test chu kachoi in doctor pa koma kache tai. Ahile kache le hin doctor pa hin a sugar level hi asang val tah jeh chun, hiche operation hi thei lou dei tai ati. Ahipoi doctor, bol in ne. Lekha document apoimo jouse sign in nati jouse ka sign ding ahi. Complain bol ponge kati na hile, aman, at chu ka at thei ding ahin, athinkha ka at na hile a diabetes san jeh a chu kisan thei lou ding, jeh a chu thi doh teitei ding ahi. Chujeh chun diabetes ho hi control masa nge ati. Nom tapoi. Chuphat chun, date 2 ni chun kahung potdoh in, date 3 jan ni a chu, tuni hi, date 2 ni chun kahung potdoh in, tuni date 3 hi ne. Tuni a hi MOPD a hi i refer diu, diabetes treatment chu i patsah diu ahi. Chun jan lha, jan ni jingkah ti hi. Jan ni jingkah chun kanu in doctor khat kangaicha e ati, koi ham kati le tong lam hi in, ama le ijan jam jou te in kagiging chu tapoi. Mun dang khat a nei pui tan e ati. Ahile Churachandpur sunga doctor hoi pen pen pui ding kati jongle, a diabetes treatment lekha chu la kachoi ding. Hoilai hospital a che jong leng la, a diabetes lou pi chu kibang thou thou ding ahi. Ahi chu, hiche lang district hospital langa thil a process a kana bol MOPD kana jot diu pa chu. Ahi chu thakhat veve hi jeh chun, nahung dam ding ahi, jing le tuni le hin kati, jing le pung 9 le MOPD a che ding, doctor hon navet ding, lou nan pe diu, nahung damdoh ding ti chu. kana vailhah na hi. Ahin ama amin tahi. Alu apai tai. Ahilou ti chu ana kihet thei dan ahitai. Hiche masang chun November, sorry, October 28 ni hin kamang ahin, kamang chu themgao jong kahi pon na. Kamang jong adih mong mong in kati na, adih pon hijongle thil hung soh dan ho hi, ahung kitoh dan pa hi kaseidoh nom e. Hiche ni jan kamang chun kapa hin ahung in kakoma, gari se khat, car khat eipe in, isem phat in ne ati. Ahile hiche gari chu kala in, workshop ma kapui ahile, IC lah a kon a wire khat pa tan in, hiche khu ajop in, chulai hi se ahi ati. Ajop in, hiche gari chu mechanics pan a start le aging in, alhai thei pon ahi. Achun kahung khang kanu koma hin kajou lou kasei tai. Nadam ding ahi che, jan lhah kamang in. Kapa in car khat eipe in kisem phat in tin, kakisem phat in katol a lhai jale. Ahile kamang chu ahilou lam a kakon hei pha, kale heipi chu lungmon na dinga chu kei gel a chu ne. Hiche chu ahi. Ahile hiti chun ahung che, jan lhah chun, sah le lhanga, aban le ka in kiking, ka in kong ho, Lamka Kupna va, Limboi te ho ahin, adang dang te ho ahin. Ama tuni ahung in kakipah e. Eihin toupi. Ahile ka e asa e te. Le chun kapu in ahung dindoh le hin, tha anei lou in chun ale tou le. Kei jong chun kadel lut in kadomdoh in. Ahile kahung ve kaldoh lhon le, alupna kalupsah le alal tan in. Ahile chomkhat jou chun ahung oldom in, imu ding kakisa tauve, kei jong hi kakijam ahi. Ahile kalung athi thei hi, ahai hi ahung nom tapoi. Chuphat chun Boisi in, he nu khu ahai nu he kave ne ati. Chu kakithoudoh in gangchal in, he nu ipi ti naham kati le, kahai ding ham kati le, hinge ati, ka asih lang in kei sa. Kalung athi ahi chu, asih lang in kahi, akoma chun kading tan. Chomkhat pi kading in, imut le imut lou ding chu kasah ken, chuphat chun akoma chun lupna khat kakisem in. Chuchun kakijam mai mai. Ahile chuphat chun ahai hung hahsat cheh cheh jeh chun, in kou gangchal in, phongdoh gangchal in ti kaphohdoh le, kamalang a hin pon koi in lang, kamalang a kingai in, pon blanket sa thim khat hi amalang a kakoi. Chuphat chun chomkhat second 10 niam khat um le kachim tai, ni pom in ne. Lalthem chun ni pom in ne. Chuchun in kiponsah kit. Aning ahung kitel in chomkhat sung chun. Ahile chuphat chun ahung chim kit in, ni tousah in, katousah kit in, cheu ni pom in tin kapom kit in ahile, nomtah in ahung hai. Ahivang atahsa chu avot cheh, vot cheh jing tan, ahivang chun kalung athi tapoi. Ahi chuphat chun kakingaisah le hin kop chung ahi, nomtah in kingai, ahai chu ahung ngan diu diu tai. Achaina kei ahai chu ahung tan tai. Ahinla, atan tan kit khat le hung haidoh tabang ahung kit jin. Hiche chun chuvang hin lah lou ahitai ti chu kei jong kahin he tai. Chuphat chun kanupi ka phone gangchal in, ganga gangin, ahithei le, chulang in jotpi ne kati le ama thupha lou hi ahung. Chuchun asao ho katham lhon le, lah ding dinmun vang in aum tapoi. Ol ol in atahsa chu akhing deu, akhing deu in, chuchun ahai ho akichai tan ahi. Ahile, ahai ho kichai kon chun katahsa chunga chun nomtah in kingai, ahin pa chu kagel in, kalung among sel in ahi. Ajeh chu kalu kahin janna, lockdown kipat masang chu hitan ha khoh sit ni. Apohna angai a hung le kapoh hin, pomna angai a hung le kapoh hin, jan hapina angai a hung le kajan hapi hin. Ama jong hi kiphalam jin. Ahinla, kangailutna chun, ajo jeh chun, ki jong kakidah thei hi, tha jong kathase thei hi. Asei se bol ding chu kanom in, hiche jeh chun, kajo chan in kabol in, leiset a hi hing sot nau nei tai, ti hi kei kana kigel jing khat ahi. Tuni in Pathen lungset in kapoh ajang in, Ajang in kati vang, anatna pai mang lou le. Athina ding hin kana tao tan e. Anatna hoi kavet le. Kapa jou ji le. Jan khat jong athina ding hin katao e. Pathen. Nangin, hinkho jouse nakoma um ahi. Tuhin kanu hin. Kajo lou ding chana boina neipe hi, kei ipi kalo da. Jeh chun nalung in le, kahinkho hi lan tan. Lan ahivang genthei tah thi dingin vang neikoi peh ti katao e. Ahile katao lai chun Pathen in ahin damsah in. Ahile tuchung ahung hadam mo chun adamna dingin katao in ahile Pathen in ahin bol ata. Mihem thilgon le Pathen thilgon akhihna pa chu kahin mudoh in. Eima deidei a hi thil hi che thei lou ahi ti pa hi thah pen. Kajildoh kha ilou in Pathen kathangvah kit in ahi. Hichu kanu chanchin chomcha athi thudan kasei na hin tin. Sao, hung sao ding ahi. Ahinla, ana ngai hamham u hitin. Tun, tu ban jong le, kanu thusim isei in tiang le chun kasei nom talou ding ahi kin jong. Kin jong chun kikhop hitin, na kou kou jong, no jong, kikhop talou ding ahi jin. Tuni, kihet chan ahi. Tun na chimset in, kisei lou, ti kanom ahi. Ahung dammo, hitia ahung ha serious masang kakihoulimna thu hon neo khat kasei le. Kanu hin. Aman khum ding thu hi ahin seidoh in. Hiche Chaksang a hi. Kakihoulim man, ama lupna chunga hung tou. Kakoma kin tou, kikido a, koma kahoulim man. Atahsa chu alal thim hi. Ahinla, athusei alunggel chun ding gih ahi nalai. Idam uva ahile, Covid le. Pathen in phasah le, nao nei u hitin, nei chai u Covid lang le. Nao man ikhum chai teng ule, nang man jong ibol diu ahi. Kati, chuchun. Kei hi kanungsang naholdoh ding ahile. Nache ding Moreh a kona, Tamu nalut ding, Tamu a kona, koi koi chu napon pet vel tiang. Asei, kol sung pet. Hiche lang pet a chu napute um ding, napute jong chu na, kapipi pasal teni jong athi tan, acha teni, atahpi teni jong chu athi um kit tan. Abana ho koma chu nakum ve. Ati. Ken jong, idam uva ahile, ikhum doh e. Tun kigenthei jongle, phat khat le. Tohga jouse, Pathen in phatthei hin boh teng, itoh le ve ipi um dem. Leiset hi kipei hin. Kol ho bouseh khu Pathen in ahou dinga asem dan dan a kating ti chun. Kakihoulim ji hon. Ahile aman jong chu aman khum ding chu, ana phatsah lheh jeng in. Ahinla, hiche kakihou ban hon chu, ama jong kah le hin. Hiti thil hung lhun ding hi, ana mumu ji hin tin. Thugil thulai ho hi, kiha seipeh nom ji hin. Ajeh chu lungthim in ti iti ham. Ahilou le ken thu khat kahet le hin. Hetchen ding kanop ji uva jeh ahi. Ama hin, aphatthei nailou hinte, hiche jouse hethei naiponte tia igel in tin. Hiti chun thil ho jouse achen chat chat in ana sei ji hin, thulem man hin seipeh ji hin. Hiti chun kana kihoulim hon in. Idam uva ahile, Covid le khum ding ti chu, keini kana kivailhah nan ahi. Ahinla, katoh ding, kabol ding hon jouse, kabol masang hin, kanu hin. Leiset nikho tuni hin keiya, insung katup dingin, ingansena nikho hung hitan tin. Ama jong hin gel hen lang hile. Tuvang kidalha jongle, lungmong tange, ti chu imai thei hin. Ajeh chu kanu beiset dan hi, lhangsung mi ho jouse in het soh kei ding ahi. Thi dih dih ji ham tile, mun khat a napotdoh ji. Apotdoh ham ta lungmong sela naum le, kachalet le navah ji. Hiti dinmun a chu um ahi jeh chun, hetthem ahah in. Ahinla. Hiche jouse. Het ding dol jouse kihet chai nailou va. Nopsahna in khu jong chomcha kamanpi nailou ahi. Tuhin eihin dalhah in, ama hi langkhat a sei ding a vangpha in kalamai jingin, adalhah kei hi itin khu kahin man dem ti pa hi kagel le, kamalampi bing kasa mama jingin, ima hi hihen lang, natong thei hijongle, alupna chung le a, akitun ahile, ilungmong hi, ivailhun, ivaikon a, inu um ahile, ilungmong jing ahi. Kapa sanga vang chu kei hin kanu kangai joh ahi. Angai a kangai joh ahi. Khol ache jongle ahung lhun ding chu kanu chu kangahlel joh. In kalhun ding le kapa mel sanga kanu mel mu ding chu kangahlel joh ahi. Apa ngai tahtah jong um nan tin, hijongle kei tobang ahile chu mi atamjo in anu ngai dingin katahsan e. Nu ngailutna vang hi, tua hi, hung kihe cheh cheh ding ahin, ilam hinkho hi ipi ti hinkho hung kimang tou peh dem ti vang hi, kei jong kagel le, bing kasa lheh jeng ahi. Ajeh chu, in chen lou chen, kapan idalhah nei le gou ding, thikha jang khat cha jong umlou a in chen hung kisem e. Kapa chu kamusei kati na hipoi, ahahsat dan pa chu. Hiche jouse nunga themkhat in chen hung kipat pat le kanun hitia eidalhah kit hi. Kahinkho kagel vangse vang chu kakisa thou e, alangkhat a. Mihem hina, achesa phat sunga, insunga, i u te ho, phul idouna nikho vang, chai nailouva. Kah nikom le, ipa igeldohna jong kichai nailouva. Tunia kanu, kum ijat ham khat sung kahin geldoh a. Aphul kahin dou kit ding hi. Keima tahsa hina maimai a hin dou a. Hung machal ding ti vang hi, kakinepna vang aum tapon ahi. Ahinla, Pathen phasah hi vang chu. Kahin min nikho jong hung min tin. Pathen phasah hile. Kahinkho tu sanga aphalam pia, kahin man nikho jong hung min tin. Kahin chen kalou chen jong, mi jong kapha poi, hahsatna, gentheina, kipana kaseina ding mun jong um tapon tuhin. Hiche jouse hi, tahsa hina a kagel jeh le hahsa kasah ji mama hi. Ahinla, tunin, hichan pi sei ing katin, nithum ken houlim jongle, kanu kangailutna jong mang pontin, aphat in jong tol pontin, ajeh chun, seinom tamtah um jongle, tuni in kanu chungchanga kahoulim nei chan hintin, achai keina dingin, tuni in kapi te dol, kapu te dol, kanu te dol, kapa te dol ho, kakou kapai, ka u kanao ho. Ami chan cheh vang, min phah jou pong katin. Tuni kanu thi nikho a, ngailut nei ta hi um a. Phalkhu kivah hung louva, thilpeh um a, hung kit nalai. Alethoh ding imacha vang kahin pon, hingjing Pathen in. Nangho jouse chunga ajat cheh in, phattheina le phattheina ti kataona hintin. Chulai muna hung kalson jou lou. Kanu ngailutna neitah a, athi nikho ho, ana gel dan a pon a pon jouse jong. Pathen in phatthei boh tahen. Kasei khen a kingaidam utin. Keima phat, ichan hitante, kakipah e. Siti jong le. Kamat chang ni. Tuni nikho hi, eiho plan ahipon, Pathen plan ahi. Hichun kilunghang jongle Pathen lou, kipah jongle kanpun deh lou. Hijouse hi Pathen atoh lai tah chang hin tuni jong. Pathen chunga, hitabang, tuina manna nikho. Ahung lhunna chunga. Ngailutna, lungsetna, khotona jal a, khosah kholhang, khosung mi, gambang lah a kon hijongle, ngailutna jal a ho jouse chunga kakipana salam kahin bol nahi. Chuteng le, tuni hin, ka u te ho hi man na hele. Khale man na hi. Insung hi man ban na hung chalin. Bou deu le Pinpi hi, Pu Janglun ahi. Pinpi pasal ni ko eihon in, Pu Janglun ahitai. Chuteng le abana, ka u te ho jong, Pathen thilgon in achal chal in. Tuhin, mi thum tal kam ta pouvin. Tua damna lai hi, Kou Chunglun ahin, Kou Chungkhai ahi. Chuteng le upa Chang, Pa Chunghao. Tin le kei hichang hi, aneo lang, adonmo lang, amimo lang hi, kam tauvin. Ahijongle la, ichunga lhah teng le chun kiseimo le kisei thei le, sei chu hung lha ahi. Ahin keiho chunga alen, adamna lai in Kou Chungsei hin, amai hung lah jou tapon. Ahi chu tutua hospital a aneipi operation dinga, tarik 15 langa operation ding chu October tarik 20 langa chu sitna akoi pum ahitai. Tuna jong hi case kibol ho ding chang a, jam tile chun niha lang dan operation bol ding pana chu hung kido kit, chu hung jou talou kanei chun ama jong momo asa le jengin. Hia chu hung ho la hin, Chungkhai chu houlim thei hin, jongle, U Rulet chunga kahoulim tan, tunin nang pang nati le, kiseimo le, ta kahung dingdoh ahi. Hichun tuni in, ka insung u hi, ivet na hile, lungset umtah le, utu umtah khat chu kihi. Kamitmo le vang uvin Khayang khonei te kahiuvin, Khayang kho hung keh phat in, ahile, Kou Rulet te ho le, Kou Janglun te ho hi, tuva atiu jou a nahin simdoh u chu. Tuva lang nalhah tauvin, keiho, Khayang a tun chun phungtha kajon, phungtha chu hung sei ding na, pu kahin man kahi. Phungtha kahin sei ding nauva, kahaosapau ti ding mai in tin u le sei hi, koi chu mang kigel lou. Insung mi a upa banga kigel. Anina a chu ka unu ma ajon kit le. Ama noiya pa U Letlun in ka unu mama kei chunga nu ajon kit le. Nupa le kipu a hung kium kit, chuteng insung khat mama hung kium a. Kinahna umlou, kingailutna hinkho a chu hung kium a. Ahile, na gal hung doi phat na chu, alou thei lou a, amaho chu ahaosa hi a chu hung dalha behseh ngam thei lou. Keiho chu ahile, chaga dan, khu chaga kiji chun, ahithei le, anum lang jep del tau te tai hi, gal lam lang kan ju lou le, amaho hung nukha ahiuvin. Ahin tuni hin ngailutna hi abei pon. Apilhing jingin, hichun, an ngaitu kit in, Christian jong eipunauvin, hilai a, U Paothang damlai ahin, lampi hin gong lele kit in, Khayang a jouva isei pau pu chu, ahin boldoh kit in, kei vang kahung cheng man pon, kha khat acheng un, kum thum mang kum li a ma achen nau ahin. Agam climate change hung hi mai thei tin, ani nia thi amang hung um phat, alung neo kha nai le, agam hi alepi doh kit un. Ajona chu lhangnom gam, ti lai a, ai sei pin pau ten bol. Hiti hung kiche chau kit ne. Hita hi mun tina kahung kiche che kha uva hin. Tuni in jong mun chom cha akium in. Lel lut thei thei chu mi pate ho chu kim te hi jong le chate chu um in. Amaho hung kalsong lou lou tampi um in tin. Hijongle tunia kasei doh nom pen chu, pute kiti hi leiset a Pathen thilpeh le alen pen ahi. Pathen asang pen ahi ti kamudoh jing bana tunin jong kamudoh be kit khat chu, mi koiham khat athi nele hin apute kihol mo a, koiham sakeng khai ding tia hi kihol lele a dongmana lama mi khat chu, langkhat a adongmul pa hijongle dongmana chu Telsing pa manau pa lang ham khat chu na kipensah kha ahi. Tuni nupate mi nin sakeng nakhai jeh na chu kakipah e hi. Hichun chate jong, pute nei ngailut nau hi, iti asah toh ti hum mil thei pon, ilungmonpi diu. Nupate in, chen ga eikohsah um ti, tuna kimu lou ahi a chu. Ilhalet nau chu um nante, lunghem nau um tampi um nante, hijongle, hitobang ngailutna, ichan pau hi, igeldoh jing diu ham katina khat ahi. Chuteng le lai Khayang kho hung kicheh phat in, abanin, Khayang hung chu la, ahung thei tapon, achapa Paogin, keiho toh chun Khayang toh cheng bom nauvin, a Paogin in jong, Khuti Monglen chan, Monglen te chan jongin. Abana u le kin la ada. Tahi, ye chu nupa te ko mama he ti chu. Agel do mi lon lou ta, ada hi vang, ye u le sen Satan. Akidonmo soh kei na nai vang, ama donmo he chum be khat ana hi. Ahivangin, Pawan ni nge nungsa angailut jong hin tin, nupa te koma kicheng hang le chate kibuitu jong hin tin lampi kisudom. Ti khat na gel in, ji khunu ma bel kin na he, kin chan di hin. Hilai mun a kivui thei jong ka kipah e kati he. Ajeh chu, nupa te khua a kivui chu ka lungmonpi kati e. Ibola ham tile, tuni hin mun nang gam nanga, hitabang hi umlouna khat nei le, nupa lang jong kiholmo lai mai thei hin, nupa te khua a hin po be a, nupa te nei sasa uva nei pau hi, alolhin nei a ka kipah na he, kati he. Hichun ipi hijongle, atahbeh sei dingin, Aru le Lhingpu hi, kin jong kana he behseh pon. Khaya mo to va jot mo le, keiho phung tha kachen le, khonung sanga akikimu le, hita hi kicheng khom tu ahi. Achesa pastor na chu ichan gei chu bol kit nem, ichan gei chu lhin na nem te kihei u jai poi. Hijongle ahisia akijah dan vang chule, insung ji le cha ngai le behseh lou, khat na hi. Hijongle an neipi a la hi, hichan gei hi apha hi ti chu tuna, ka unu chunga hi kipa thu kasei e. Minu hing tah hi, minu panlahna a kaicha lom tah panlah ni hi, ti hi kaphon nom e. Inem tile, koi tah ham khat le, achap, jan ham khat thi, ula do. Chuban alungmon na ding a in neipin dalha kit ta, adong mana chu hilang mon khat ajon a, athi kah a lungmonpi ding khat chu, ang lung khat chu akihol mai thei hi, minu kon le. Aman ti gel lou va, ta kei cha chate kihui chu va, mi la kihui chu ma, achate chan gei pho kha hi, minu hing tah hi. Ama chunga kipa thu kasei chim jou poi. Hijeh chun ajeh uvin Paosi kasei nai. Paosi keiho kong hi, an khoukhah dan chu kaven, kholanga lam kala kim ahi. Ipu tuin, ipang an, chang ko ta chu bol le le a, mi, amin ha la. Ti hi minu kon ha ajo lou mai ti hi. Hijeh chun tunin thi jongle, atoh phat le, ti achate angailut le, phung angailut dan, insung angailut dan, phatecha, phondoh lou, akhoh jeh a kaphondoh ahi. Chuteng le ajo le sei hin, ama hin, anungsang te sanga malang ngai mi. Amalang te la, alhunna te mong mong khohsah te. Ahi chu, thi ma thi muna kajot nahi ti khat chu, ageldoh ding ham. Tule la hung jongle, apao vin te le, Paosi, Seipao te ho, in a chu um jeng, adam mo, akisasa ta chu um jeng, adang kholai le, hung e ti he le kivil mai mai chu. Hitia chan dia chu insung ngailu ahi. Hijeh chun hitabang minu in eidalhah vang e, vangset um khat ahi. Hijongle la, hinkho kiti hi Pathen thilgon ahi. Tu kit thei ahipon, dangka sana jong, hentang thei lou, jal chi ahi mai tin, aphatna ho vang ahi. Iti hijongle kisei chim jou ponte, la pon ahi. Ipi jongle tunia, ngailutna la hung kalsong u le nao ho jouse in, neihin upna ho ahi, thilim teng le, melse le van ko kamanna ho chunga avel a kipa thu kasei ahi, ka unu chunga aphatna ho toh kaga seidoh ahi, chate khoukhah dan ho kaga seidoh ahi, ti insung lhasam ati jeh in, tuni in ka u te ho man nang hile, phatecha, thusim lui tampi asei diu ahin, hijongle la chang chu in kipha jou tapon, alhangpi a chu, pate lah a, aneopen donmo pi hijongle, insung mi pakhat hina hung dingdoh ahi, ipi jongle, bonchauva, nei ngailutna a, la la va, hitia itu khom uva, thilim mel kaput pau chunga, avel a kipa thu kasei ahin, kasei khom nei ngailu kipah e. Kanu neo khat ahi, kanu neo. Keima hi le, ipa, ipa chapa anina kahi. Chu, boina khat um ji chun ahung thei tapoi. Tuna kasei nom khat chu, thil dang ahipoi. Pa thu kimai tau. Hitabang a, ka neo, khosung, gamsung, houbung te ho chunga, ka kipana khat chu, ken ho, ka chate ho jouse hin, imacha, lung le, alou le, vetjona, vetphalna, jouna, imacha kanei jou pouve. Ahinla, chulai, khosung, houbung sung, houbung te ho jousen, singla chula, ya ta ya ni koi ti ba. Kan na la te ho hi ka ga gel le. Kipa um kasa mama jing. Hitabang thilpha, ka na hin. Leiset chunga sah jou ding, sah ding ti le, sah jou lou ding hijongle, chagate, ahilou le, mi lalte, tan lalte, khopi chin chu Pathen. Ani, chun chi ba Pathen in, Pathen in chi hi ti hi. Chomcha ka pa pu kan si. Nang ka sei thei pon thuning thuka, lou le, ka pa in jong, ka pa neo in jong, ka chompi jong sei ta in. Ken tamtah ka sei nom pon, houbung mite ho, khosung mite ho, nei boipi na ho hi ka gel le, ka ga gel a hi le. Kipa thu seilou, poimo a chu. Seilou, hi lou a chu, chomcha ka hung, ka sei hi. Le, ya ta ya, pate ho, pula pansa, sei chan dia, ka nom ta, houbung mite ho, khat ta nei la pi va, i bu, chomcha kipa thu sei thei lou, ka hei jong le, chomcha kipa thu ka sei na cha thu ka te. Men Moses chu hijongle mun chom cheh a kamu uvin achate hi. Tun jong achapa lenpen pa hin aja hih lai in, kapu lou lou hi in. Ama hin ja henlang le kin dot ding ahi. Mun chom a che in aja thei hin, kapu lou lou hi in. Keihon jong jan lhah baro in kaja uvin. Tu jingkah baro a la kakigong thei talou, tu jingkah phat in kahung kigong uvin ahile kahung vai ding jep uvin. Vohnu khat kahin puh jeh u chun, khuting tha ding cheh post ding jouse a kahung boipi kit uvin, gancha kapuh jeh u chun. Kadei vang uvin kahung lhung thei hih uvin, hijeh jongle, khosung mipi ho, ahin sah le lhang a u le nao hung kikhom khom hon. Hiche kanu hi, keiho imacha hih jongleng o, mi ni kopi uva, mi hijat na um khom jeh uvin, kakipah behseh uvin, nachung cheh uva Pathen min in kipa thu kahin sei e. Keiho hung vaikon chu, chu hin tin, ina ngah doh ding, ina ngah doh ding hi o, tia hi kana lungkham kei hi in, gari sunga kona chu. Seineo kahin phone in, boi, gam hi chana hung kidal a hin, alung beh kimu le tha kahin dal ahi in. Houbung ho koma nasei lang, ima thil in ima tete hon ta hi phat kahin thum thum jeh uvin. Kinga lou dia ta chu gari tolpa jong kano tho uva, tol ta kahin tolsah u ahin. Hijeh chun Pathen lungsetna kahung vailhung uvin, tun ikimu te, ikimuto thei uvin. Kakipah lheh jenge, thina chung hena lunghemna chung hijongle, u le nao, sah le lhang a um hon. Nina dal khom uva, nina upi uva, mi hijat na nel u kamu hi. Pathen in nachung cheh uva phatthei naboh uvin tin, nachung cheh uva Pathen in namapui uvin tin, vangphatna chu nangho chunga um jing hen ti hi Pathen mina kahin thum ahi. Phat chomcha la kahoulimna phat hichan chu tante, kakipah e. Insung mite a kon houlimna phat hichan chun ana khah kit u hitin, phat aban chepi kit u hitin. Tuhin khotol haosate phat akitin. Amahon phat kilun tin, chujou a phat hin lo peipei dingin tute ho khutsang um dingin ikihesah uvin e. Le, kipa um e, mai u hi. Vangsetna chungchang hi jong le, tuni nikho a igel phat lou le, hitabang thil hung hung inte ti, gel jong na kigel pha lou, gel jong na kigel lou ahi. Hijong le, thil ijakai hi, eima lunggel hi poi, ama jouse hi, chungnung pen a um pa Pathen thilgon ana hi ji hi, ihon, ini het ji lou vang chun Pathen, i Pathen u hi mai u si hi, mihem jouse hi chung cheh uva, thina ding u nikho, yang, yang, yang. koi soh kei ahi. Hijeh chun, ipi chu hita jongle, kei hi thusei thei jong kahipoi, lasa thei jong kahipoi, hijongle, lungmonna Lhagao Theng a chu kipelut lou uva le mihem a dinga hi, thu a thu ho hi chi lou hi, insung nu le pa umlouna vang chu, ahah dan chu, gul chu lou hin, gul gu ahepoi, ati ahin, ken kahesa soh kei, kei kangol lou ahin, ken kasei a. Thu le helou hi lang, chapang cha kihi nalai, ikum jong chapang cha hi nalai, ihet sau hin, hin sei chap te lu lang asao ve, nang chapang isopi te tuni boi le ti sim ho. Thu le helou hi la ka insunga mi bi khatvei thu a kahung thu vang chu. Angol ka, kangol dan jing khu jong kamu hi. Ahah dan chu insung mi nu mi pa umlou chu, achate dinga ahah dan chu seithei ahipoi. Hijongle, hichu, hoitah a pan nalah ding ahin, hichu, ana kiveng jou lou le, chia, ana pang jou lou le, chu setna lang abei abei, setna lang abei abei. Hia kona chu, kei jong hi ichan ham khat hi, hitia hi, seilou a le, ahin, ko kimang kita hi, da um jing ahi. Ipi chu hita jongle, tuni, hilai muna, ngailutna jal a sah le lhang a, u le nao te in khosung neocha, nahon, nahin dallut uva, ul thenga, kipah tah a, inu, kipah tah a, Pathen dan, Pathen manga kiti mai, Pastor pan jang, vuidohna, lhahdohna, inei thei ni ho, inei thei ni ho hi, iti kipah um hitam, igel a, ama hi mi vangpha ahitai. Tua eihon ihin to diu hi, ipi ihin to diu ham, vuilou changa ihin um mai thei u ahin, imasang u hi. Igel a, jouse hi, phatna, hung phapha ding ham, sei sei ding ham, seithei ahitapoi. Amaho hin dam le lungmong a, Pathen in mina ivuidoh a ikoidoh thei u hi, hichea hi ikipah ding u, ilungmon ding u, hichea kona hi eiho jong lungtah ikipe uva, lungtah na kipe a, sese na hin, insung mite ho, lungtah na kipe uva, hichea kona hi lungmon na kipe uva, Pathen helbehna nanei uva, khosunga, houbung sunga, pan, tahsa lam lhagao lama, hahdaina anei u hila, hinkho nahin man ding u hin, insung mite kahin tin, kahin ti pon nahin, avel vel in sei, hung kisei le, achaina dingin kipa aumin, tunia, hilai muna hung jouse, seithei u leng ngai ta, kaseidoh dia ahin, sei kalou ti jeh chun, acha kasei chop nem lou in kasei ding bang in kasei thei poi, nachung cheh uva, Pathen in phatthei naboh tauhen, genthei te nahung kithopi nau le, nahung op nau, nahung kithopi nau, Pathen. Keiho imacha nehsah lou, donsah lou nanei hih lou, Pathen in nachung cheh uva phatthei naboh tauhen, ti chu kahin seinom e. Seithei um le, mipi le, Pathen in, min in kingaidam u tin, isei khah u khat le ni um le ibon uva dingin, Pathen in, Pathen in eiboh peh tauhen, chan kahin seinom e. Lang, Burma langa kana um a chun, phungtha kana cheng in keini nupa hi. Ka u te ho hi, he jong kihe phalou. Amaho chu Burma sunga um ahi. Ahile ka loipa hi, ka u Doulen hi ahung kum lha in, keiho, khulanga chun kum khat alhing tan, in langa la che pon, ahile he o, ji le cha nanei lou ham kati le. Ji le cha kanei e, Numei ni jong cha ni jong aumin, na u toh aum ahi. Ahile he o, ipi aneh ding hia, kum bul a hung ta, tuchan geiya na um ham kati le. Nungah ahel in, hiti chun gollhang sana kisa in, gite la pe in, hiti chun hin pom. Ahile, kaloipa hi toh kakihou lhon. Kalung agim behseh lhon tan. Amapa la che talou a um phat hin kaloipa jah hin, ahipoi, nang che in nang, ajinu achate ho chu nakapui lhah lou ahile, vahlou donlou ahi, koi in naho ji naho cha chu nadonpi le ham kati. Keini nupa chu kakihou lhon in. Ama chu kasol tan, ka u hile, Hatneo te ucha chu ahin pui lha tan. Hiche naote ni jong hi lang gam a hi peng ahi bou. Ahile kangai toh ka u jah hin he o, nang koi phung nahi ham kati le. Songthen ho kahi. A kei jong Songthen ho kahi ji chu. Sopi bang bang in kangaito tan, ka u nu bep bep in kangaito tan. Kapon le kalungset chu ka in a kacheng uvin. Ahile hiche phat chun ka u le kahil tan, gampal langa hin ama ho. He o, ka u le naote ho kapui lhah seh e. Ipi ipi na ding hijongle, hilai a nachen ding hen nang chulanga nachen diu hijongle hungin kihouto u te tahi. Thu kapeh lhon le, ahungin, ahung kipui lhah in, gampal a chun kacheng un. Gampal a pengsa chun Naga gal ahung kit tan, khovah kacheng khom uvin. Keiho jong chu ipi ti lele kahiu ham. Gampal chu ka u nu, ka palenpa cha, atahpen nu, haosetna ahi, inte nupa haosetna ahi. Ahilai chu kacheng kha kit in. Apao te, apao Ginthang te nupa, u te, ucha ho hi. Hiva pengsa chun kapuidoh kit in. Gampal a chun kacheng khom uvin. Pao Tinthang te ucha ho toh chun. Hiva pen in kahung kivah uvin le, Naga gal ahung um tan, Naga gal a kon chun Lamka lang kahin jon tauvin. Hiche Lamka kahung jon nauva chun, chi tua keiho in, ka u le sei in gam achon a kon. Hilai a kon kana cheng khom kit tauvin. Hilai a cham lam lam in hin sei tan, hiva kon kana cheng khom uvin. Ama chu mi upa in katung uvin. Apao chu, Pao Ginthang chu neocha phat lai. Ahin thupu thei ahilou lai jeh chun gam khat kacho uvin, ka u le chu kapipu sa uvin ka um tauve. Ahile hiche na hin Pao Tinthang hi haoset sah diu ahi, kakiti uvin keiho khun chu. Ahile hiche a hin ji neilou cha neilou chu ahithei poi, kati uva ji ding kahin ngaito kit tauvin. Monglen a ipu teu, isopi teu ho, guite ho hi, kaga dong kit tam ta ti chin hi. Kaga dong u hiche a chun ka ucha lhon in pen nasatan kana lan, hinkho kana mang lhon in. Chi chin kapui uvin, kahung cheng khom tauvin. Ahile, chi tua ka u le sei, Pu-Vana, amin jong chu ipi kasah u hitam, kachen lhum lou jeh uvin, kasumil lele jin. Ahivang chun kana cheng khom uvin ahin. Ahile, hilai gam chu kadam thei kit tapouvin, kathuti dammo phat uvin. Kei kan jou doh kit uvin, Moljol hi galpu. Kahin cho kit uvin, Moljol a kacheng ta. Thim lhon e. Kakilou lhon e, ahile koi a ucha, koi a u, koi a anao nei lhon a. Ama hi a u kei anao. Na jou jou nasei, anao din nakisei e ti hi. Ei to hi. Hiti chu hinkho kana mang. Ahile kei loipa hin hilai a, European bol a um ding chu. Chapang nong naite kihi jeh chun hahsa san. Nangho school lama kahung thadoh ding ahi, atin, khulanga eihung thadoh uvin. Ahile school langa kaum uvin, ama hilanga duty pu in a, hiti gal lai ta chun. Mi in sana, bahar a kan athi kit tan. Athi phat chun, kapau kahil in, hichan chan gei katup kit te, kati. Ama ahung kit in, kanu kote ho ta, thinu ho ta hin, kakipun khom in, ka u ta hin, kikigop behseh talou kati le ka in langa kati. Phat phat le hin kati pa, kahung phat le kahung pa, ahilai a hi um jing jing in. Hiti sese le pausat a kikhen phat na chu, kikibol khom lou phat na hi. Ei he, mil lhon lhon na dinga kahung kiphon ahi e. Hijeh chun tuni a hi Pathen program ahin, eiho dei chun tu jong mu hen kiti a kideisah ahi. Ka u hi mihing mong ahin, nikhat le thi, nikhat le hing ahin, ana ham iti le dam, adam ham iti le na, iti jeh chun mi jong chun ngaito banga ve thei lou, lungngai banga topi thei lou ahi. Phat aban cheu hitin, tuhin, houbung te phat masang hin, Gambih Women Department ho phat ana pe masa ute. Lei hom tho tau, ka u Vaning beina chunga hin, ama lungdamsah u dinga hung kalsong, chule insung mite ho lungmon theina dinga hung kalsong. Adeh in tuni kin thempu lahpi ding Pu Pastor ahin, chule area sunga naiya gamla hung kalsong, haosa ho, chule hou lamkai ho, minu mipa nungah gollhang, keng le kang a hung a jouse. Tuni hi kigin lou thusei, kigin lou lasah, kigin lou kinnei kiti chu, tuni chu iphauvin. Chule mihemte ho hi ahi ding mong ahi ti hi, ahing jouse dinga, phat khat chu, iti nikho chu kei a hi dam ti hi, ngah jenga kium ahi ti nikho khat. Eiho a dinga, hin le thei khat nikho khat chu ahi ti hi imudoh thei uvin. Athi thi ana mang mang ta jongle, kilhamon thei dinga Pathen tamoh pha eipeh diuvin Pathen kahin thangvah ahi. Kei hi ahile langkhat na Gambih a chairman hi jeng jong lang, Gambih sunga kivaihop dan a hi, pen toh thi hi mihem a dinga alou thei lou ahin. Hichun Gambih sunga pate thi kha le Men Department in kivet hen lang, Youth ten hinkho limna beina anei kha le Youth Department ve hen lang, Gambih pumpi a dingin na chi jong le, nute ahile nute department ve hen lang, haosa ahilou va hijong le, hou lamkai ahile general in ve hen ti chu hi. Tuni hi ka u Vaning umlou hi, insung ahonna seh hilouvin khosung ahongin, gamsung pumpi jong ahongin, adeh in Kuki Baptist Convention Gambih number 11 Youth nute department sunga member khat aumlou hi, a department hon lainatna le homthona le itna anei e ti hi kaga phondoh nom ahin, tuni Women Department Chairperson nu hi ahile, Kubayan um ahin, agamla hung pha thei pon, tohkhompi dang dang ho jong mun chom chom gamla um ahin, Women Secretary nu chun, hepa nangma hung ding tan ati le, keima kahung ding jeng ahin, tuin, Gambih langa jong tohkhompi department lamkai ho, Youth lang ahin, adang dang ho ahung sao sao thouvin, Youth in jong nasa in, Gambih in jong nasa in ho lunghempi, lunghempina le lungthim ho na kinei ti kaga phondohna bana, nute langa secretary, women secretary nu Chaochong Makhao Tampak ama in hung in tin, thil alen neo thil chom ahi, kangailu uve ti phondohna le, insung mite lungmon theina dingin neocha jong le dinlap khat cha ga phu dingin kahin kouvin, Women Department Secretary nu chun, check-in chung bol le phante. Ka u Vaning koma kaga seidoh nom hi, he Vaning nangma hi, nute department chengin nangailu uvin napohsah uvin, chule nahin lhalat uve. Hijongle, damsunga mihem hin role a department sunga bolkhel tohkhel um kha jongle Pakai minin department ngaidam in lang, chule amaho jong nahin ngaidam in tin damsel in chen lang, tuni nadalhah insung mite lungmonna Pathen in umpi ding tahen ti hi, tuna phat chomcha keima in phat kaga la hin ti kakipah e. Khotol houbung te phat piu tin, Khotol houbung te phat sunga hin, department a hon jong phat ahin kilo pei pei uva, men department hin, aban le women department hin, aban le youth department hin, hung kitol ding tin tun houbung te phat pi tauve. Sah le lhanga, chule Khotol ho, houbung mite hihen lang, Pu Pastor insung mite ho hijongle, kidelto thei le, i-opto thei a, Pathen in damna phatpha eipeh jin. Hitabanga, ikingailut nau vetsah a, hung khom soh kei jeh uvin, achung cheh uva, houbung thalheng in, houbung min in kipa thu kahin sei nahi. Amasa in kabol ding le kasei ding kahin sei masangin ngaidam kahin thum masa in. Jan hin pula kana potdoh in, Jio network umlouna muna, secretary pa in Airtel pa chun number he in, in phone dan ahi in, kalal be jeh in, phone khatvei hung in, kin jong kamang tabang in silent a kakoi in, koi jong chu kave pon. Hiti chun, jingkah in kahung kitho a, phone kaga vet le, miss call chu adim den jingin kakitho gei deuvin, hiva chun kamu mun kakeu hon in, kahin del le, kaumna agamlat jeh chun, kahung vai gei kha nai le, hichun houbung mipi hihen, Pu Pastor hihen, chule mipi ho jong le, kamel namu geina ho, nalunggimna ho, nalungdonna ho chu, kisuhlapna le kisuhthengna ngaidam kahin thum masat ahi. Houbung sunga tabang, minu khat in dalhahna einei u hi lunghem um lheh jengin, eiho in, ikham thei u le, ahilou ahile, ichan, changpong iti thei u ahipoi, tuni program gonlou program ahin, hijeh chun nang jong kei jong ibonchauva neokhat nile hitabanga hi, leiset na kisem in, leiset na kile kit ding ihi jeh uvin, tunin inu uvin eidalhah nauva hin igel uvin, houbung mipite ho hin thumhamna kinei in, houbung sunga minu khat lhahsamna dinmun ahitah jeh hin, akilunghempi lheh jengin, insung mite jong akilung monmopi lheh jengin, bolthei akinei poi, hijongle houbung in tuni hin insung mite in, ama mitchanga kichin dingin, thilpeh neocha delkhat kahin gong uvin, hiche chu houbung trail nu, ama umlou ahile, houbung secretary pa, chair a konin, hiche chu hin lan intin, achapa Seineo le loinu in hiche houbung mi in, nanu memorial a nana kichin dinga, houbung in nahung kipe u ahi ti chu, thilpeh neocha kahin pe thei uvin ti. Chuchu houbung in tunia, thini manni houbung mi inei niu le, kigalna tabanga, kana bol ji ho chu kan toh hin tin. Tamtah sei jong lou hen. Ana aphachom ding aumpoi. Ahinla kalunghempi uve houbung mipite hon. Hichu vetsahna a, in bol thei u chan chu hin tin, sei thei lam le kingai lam tin sei nom chan ta ti. Tun, houbung department ho, Men Society hung kipan tin, Women Society tin, Youth Department achaina tin, jong kilan tun, Men Society ga tu. Kipah in, kipah in kiti mai le tuni nikho hi, ka nikho, ma nikho hijongle, Pathen program ahin, insung miten kana le mana neilouva ikipah joh diu ahi jeh chu, tuni nikho aman nu Vaneng hin leiset a damlai sunga atoh phatna ho le, ahilouleh achonnemna ho, ama ngailutna ho hi tuni nikho a hi imudoh u ahi ti chu mipite koma kaphongdoh nom ahi. Ajeh chu mi tamtah, boina tamtah um jongle tuni nikho sah le lhanga haosa upa alen aneo in tuni nikho a ama up thei a hung kalson ho ingaito le Pathen program ahi ti chu kilah diuvin, Pakai min in kitem in ahi. Hijeh chun kei jong thu hin seisot tapong katin, tuni nikhon, Jikhonum a um paten jong kangailu mama uvin, kahomtho mama uvin, hijeh chun tu Tuni nikho hin imacha hijongle tu, ama hi ngailutna jal in pon khat kahin silpi nom e ti chu, keiman mipite koma kahin phongdoh nom in tin, kaloipa hi aboi jeh in, keiman hi pe jeng katin, chuchu keima phat chaina hi pe le tai. Women Department ho hung pei pei vo. Tabang phat neipeh ho, masapen in Pathen thangvah in kahin lang. Mi tamtah vannoi leiset hi kimu thei tama hen lang hile tuni nikho ahi. Mi tamtah kivui thei louva, achan jong op thei louva, akhosung min jong op thei louva, muntina kibang jong tamtah um hin tahsan um in, Pathen in vang eiho eilungset uvin, uva anin hi keihon jong ka it mama uvin, ka homtho mama uvin. Ajeh chu ama hi khosunga jong, nute lah a jong ahen lang ahitan, tha jong akive tan, ahivangin member fee ho hi akila nalai jin, aman jong Pathen natohna ding tha le jong le kanei tapon ati jin, kah lah a kidong te ho jong hi aman lunglhai selsel le pedoh jin, ama hi kipa umtah minu ahin, insunga jong achate ni meithai tamtah acha dalha a, hinkho mang tamtah umin, ama hi tuni nikho a kavet na hile minu lolhingset ahin, atoh atham ho genthei tah a, achate an khoukhah ho vet na hile, tuni nikho hi ka it mama jeng uvin, keiho dei hile phat sot tah um nalai le ti hi kideisah mama ahin, ahivangin Pathen program ahi jeh in mihem in akipel thei tapon, tuni nikho in keiho nute hon jong pon khat kahin silpeh nom uvin, nute hon imacha jong bolpeh jou jong kanei pouvin, nute kihouna a ani kisei lhasa hijeh in, hiche Saikhop hi aman jong lunglhaisel a nute sunga, nute lamkai tengin jong alunghanna jong kaseidoh mai thei ahi. Ajeh chu mihem tahsa hin lai kihi jeh in, kivaipohna sunga kabolkhel lhon, kaseikhel lhon tamtah ama hijongle aman jong Pathen jal in eingaidam lhon intin, keiho nute hon jong ama in adam sunga abolkhel asuhkhel ama hile Pathen jal in keihon jong kangaidam uve ti chu kahin seinom ahin, tuni nikho in nute hon hiche secretary nu hung intin, nute thakhel in keinin hiche pon hi ama alhahna in hin silpeh lhon inge. Youth Department phat lu pe ding kou ve. Keiho Youth Department ten jong ama bolpeh thei kanei poi, hijeh chun ama mel a kiching ding diu, hiche bel hi kahin pe ding. Kipa umin, houbung te a kon bol ding le toh ding a lom akichai ta lhon in phat apan cheu hitin, tuhin Minister pan phat mun ahin lo ding ahin, aman aphat ahin lo, achaina lam le lhan chan geiya, thivui doh kin chan geiya hi aman ahin lamkai ding hitante, tun Minister Reverend Pilar Pausei, KBC, Pastor KBC number 11, aman phat kilo tuni kipa umin te. Nabonchauvin, i sopinu Vahneng lungdamsa chunga hin i kilungto nau, chuteng le golvahna gache sangin lunghemna gache phajoi, tia anenga aphat man tamtah ahin pe a, tuna mitsin khojin nia dinga tha kilo thei le, alungdong thindong te ga kithopina, hitabanga phat nan lah uva, pan nahung lah nau chunga, Pakai a nalhacha pu keiman kangailut nau, Amtalou nu lungdamsa chunga kangailutna banjeh in salam kahin pe uvin ahi. Tuhin, tukum hi kaseikhel lou le mi ni tabang hiche khoa hin ana um tapon. Amlou hi lamsap a, hilang ep a, milun, Amtalou, Thongpao, chuteng le tunia Nulun, Vahneng, amani hi Kuki Baptist Convention Gambih number 11 na dinga hi, pate lang jong kive le phat khat hi statistic kive le hom tate ding dan khun amin, minu lang jong kive le hom tate ding in amin. Hiti ahi chun, tukum hi hung kichai hen lang, kum thah le la sao tin, achaina nilhah hung le la kisa hen lang, hiche lai hung kilheng le, amaho hi lungva hung lang ding ahi. Kou le kou kit thei talou ding, mu jong mu kha talou ding, tonsot khopi mun tila chu leiya hi amaho hung kinungle kit lou ding ahi a chu. Ka jong kapi uva, mao jong maopi uva, lunghemna sangpen a chu, tuni hi lunghem pu ahi. Hiche la chu gasa tale hen, insah niu le geldoh diu chu, kum lui toh kikhen kou kit thei lou, gol ngei kikhenpi jong chu, ahinkho lheng in kum lui toh lheng tai, iti diu hi, hiche ni teng chule Papao ahi, Nuneng ahi, hita chun geldoh ding. Phat le nikho hung chal, hung chal kit ding hita chun, ibonchauva hi koimacha ahinga vana kal lou ding ahi a chu. Ibonchauva hi leimuna hi ina lim soh kei ding. Hitabanga chu hiche la chun, ikhangthah ho, ana damlai chang hon hiche la hi, ahin jai la hi, ahin oi niu le, eiho sumai chu hung kilang intin, ahivang kihoupi thei talou ding, thamkhah thei talou ding. Kala la khat teng le, Good Friday, Easter Sunday, Good Friday laiya, lhan mol li mol a kisuhtheng ni teng le, katecha a, Janglum song ikhu hova simdoh thei le, thamkhah thei le, koi tabang khat a gamu le, hiche chung hi bep ding ahitai. Hiche chu ikholjin nau gam a ikile kit nau, Memorial Stone ti chu hung hi bep ding ahitai. Hiti ahi chun tuni hin, tun, ina kona lhahdohna, kin a banban chan cheu hitin. Kajol te ahi a chu, themkhat jong chu kahin dan hon ahung kibah ahi a chu, hiti chu kahin sei hin tin. Tun ipi ipi hijongle, inu Vahkhoneng hi, hiche muna hi, mithi le mihing chu chengkhom theilou ahi. Ahi a chu, ama hi, atahsa Paul in, kami sonu hi athah cheh, athah cheh in, kami punu hi akim, akim in ahi. Dammona khat anei chu diabetes. Chuteng le plus ipi ipi ham, jat chom chom. Hia chu, Lhagao Theng hin avetna ahile, atahsa chu chensotna thei hitalou. Chutabang tah chu umna thei, chenna thei hilou phatna chu, jan hian kum 10, 11 vel a chu, aleiset akholjinna hi ana chai a, chuteng le achate angai tahtah hoi hon adalhah a, Lhagao Theng chu um theilou phatna chu, tahsa mi punung vut chu vut, lei chu lei, bun chu bun chu adalhah a, ama hi Pa laltouna anga mithengte toh kivop khom dinga hi, ama hi direct a che. Hiti ahi a chu, hiche vah hin, lharam ipi ipi, ni ipi ipi ho tampi akivop Sorat gam tin aum ahi. Hiti a chu, athi tia chu kichai a che ahitan ahi. Lhagao chu leng le le, avah le le, kakoi goi kalhep jong ahipon ahi. Hiti ahi a chu eiho tahsan dol chu chu ahi a chu tuna hi. Ama hi chin sunga, He nu, ka ine, chuteng le um um tadi o. Hoiya nang kivui mang le na mel kimu talou ding ta, kikoi koi thei ngai tapon ahi. Hitia chu Pathen thun asei banga chu tuna hi ama hi lhan mun langa thokitna ni loupi nga ahi, i koidoh diu chu i kin loupi tah u ding ahi. Thi nung le uicha nilhoh hen lang, vohcha nilhoh hen lang, sanga ni nei jong le pi kho ang. Ipi a kiti vang la, i nu, i pa, i pi, i pu, i ni, i gang, i u, i nao, i sopi sanggam phatecha i kivui ho ve, alhagao in jong hin ve hen lang le, hitabanga chu lungmong lhamong ding ahi ti hi gelpum a tuna hi hiche lam chu i choppi diu ahitai. Tehse lukang keh a hin kiti hi loupina lallukhuh khat ahin, hinkho dihtah a akimanchah le bou hitabanga hi kihingsot ahi, ati nei. Tunia hi i nu hi chutah a, chutabang tah a chu samkang leu le hi jong le, government in old age pension apeh ho hi 60 plus ho peh ahi a chu tehsen la taute. Pathen thu theng khat hin simdoh kate. Ajeh chu tua hi keima eikipedoh ahitai. Kapotdoh phat hung lhung ahitai. Golseh phatah chu kaseh jou tai. Kilheitetna kachai tai. Tahsan chu kamolso tai. Pathen in athu theng tuna eidalha nung alungdam sa hen lang, insung mite hijongle tua hi ama potdoh phat ahitan. Chuteng le ama in ima jouse, Paul in asei banga chu amolso hi. Chanu chapa jong ahingin, miphung jong achangin, pendol in. Minu khat ahina a nilhah ponlhan kihuitum in, chate asemdoh in. Setseina imacha umlou hile. Tuni minu lolhing tah khat in leiset hinkho hi achai tai, ti chu insung mite a kon witness imusoh kei ta ahi. Hitia chu tua hi i process, iche diu dan chu, tua hi la khat chu sao hite. La khat in sah chai uva, ken taona kan men chai teng le, Pu Head Deacon in cross ahin put ding, keini gari la hi tol le le, ei khat ho chu kan tin keini kamasat ding. Abana chu thilong, inu Vahkhoning long in, in jui lhon ding. Ikitol diu. Anung lai tah chu a insung mite, asun apah ho. Chuteng le tunia hiche kin loupi tah Hanmu Christian Cemetery a kiche nauva hita chu kijoh ding. Kin le dong in chai kit ding le hung kit diu hiva hi. Insung mite a dinga lungmon lhamonna lhagao ikou uva taona iman nau phat khat um ding. Chujou teng le minister kin kichai intin. Het i khat, tunia conduct, vaihompa khut a kipedoh kit intin, vaihompan chujou teng chule, sei ding bol ding mel a ban kitol intin, hiche lhamonna thu isei uva itaopu insung maicham chu, achaina hi, minister pa phat chu. Hiti chu hintin tuni pipi jongle, lhanmol lama lungdamsa itol tah diu jeh chun, program uva anung langa joh a isah lou khat u chu sao hitin. Hiche chu hintin, hiche isah sung uva hi. Tilai hile tucha be cha hin ti ding tan tin. Gollhang hon, koi mama in sutup uvin tin, ready hin bol uvin tin, hiche sunga chu. Bonchauva hiche la chu lhahdohna la isah ding. Akichai chai le kin taona kan men le ta chu ban mai kitol ding ahi. Tun nabonchauvin Pakai min hung ding uvin lang, kigonna nei taute. Vaiphei. Ngailutna sangpi in eingailu uva, khangluite kingaina, khangthahte kakinepnau, kapau hingjing tonsot Pathen. Thina um jongle thona um kit jin nangma kathangvah u ahi. Pakai Pathen, lei chu lei, vut chu vut, bon chu bon a kile kon laijin, nacha keima jong hiche kin loupi tah tong ding damna le bitna neina pe nalaijin, chuin kipa thu kasei, namin loupi kathangvah e. Akisei akibol ho jouse nang lungdei ahi a, insung mite a lungmonna ahi a, houbung mite a dinga jong chu hitobanga chu santhei tah hina dingin, tuni hiche kin loupi tah hi nakhut thenga neivop uva pat a pat achai chan gei nangma Lhagao Theng kisulang dingin nahenga katao nahi. Tunia kasopinu Vahkhoneng hi, ama hi nangman Tabitha kumi nati nahi. Tabitha hung thoudoh in nati banga chu, nikhat tengle ama hung thoudoh ding ahin. Kan le mao non sunem inlang, chunglam khopi thenga hitobanga chu ana um a, keiho nikhat tengle chan cha, chan nu akimu a, nun cha akimu a, ji in aji akimuto theina, chulaiya chu seraphim te toh nangma loupina ho seiseng lou ho, vantil janel toh kavahchoi khomna diu kalhun kahseuvin, hiche chunglam thuhing bou gel a, hiche lungdamsa hi kavuidoh thei diu nahenga kataove. Kataonau nahsah mo bol louva, long lou hela ilungset u ihuhhingpu Jesu min chun neisanpeh un. Amen. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou asoh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa amol bangin amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chedan gol, chedan gol. Tunia i sopinu Vahkhoneng Khongsai vuilemna kin lhanmun a pan tau hitin. Hiti ahi jeh chun keiman Pathen thutheng ho hin simsim kate jongle mipi in lei chibai ibolnau phat khat jong thum kipe ding ahi jeh chun, keiman Pathen thutheng khat hin simdoh kate. Leiset a kiloidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit masanga, namaiya ursa longa an neh nakihol a, naneh ding ahi. Ijeh inem itile, nangma leivui bou nahin, leiset na le, leiset chu leivui a kile kit ding ahi, tin asei in ahi. Corinth lam ivet na hile Paul in eiho koma thu ana sei deium pen khat le tuni chungchang a hi nidang jongle sermon imona jong chu iga nei thei nam nom jou jeh a chu aphat aphat a ibol u le hiche hi cemetery a ding mong khat dan in aumdoh tan. Mihem a kona thina um jeh chun, mihem a kona maman thokitna um tan ahi. Abana hin, mon manga kitu ahin, Loupi a kaitho ahi. Hatmo a kitu ahin, thahtah a kikaitho ahi. Tahsa vou a kitu ahin, lhagao vou a kikaitho ahi. Ahivangin sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo poi. Mon mang thei hin mon mang thei lou chu alo poi, tia kasei ahi. Veuvin, keima nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pena chu hei khat ati hi, tai hei pau hese hin, abang khat in hai khat sunga ti kha ji het in. Hiche chu hei khat sunga mitphat kah louva ibonchauva kikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu mon mang thei louva kaitho a um ding, chule eiho ikikhel dingu ahi. Abana chun Pathen mi lungsetna loupi tah ichan nau i Pakai u Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoiyin umhen. Tun ipi pi hijongle Pakai a tohkhompi houbung mite, inu ipiu ingailut u hi lei chibai chainan sangtan ti vetsahna in, abang lon veilang jet langa se jong abol uvin. Athi hi idei lou jeh uva chu veilanga se di dan ham, ahilou le veilanga ise kha le chen geiya hamsetna um tiu chu kahepon. Keima lah dan in vang lei chibai bol chu ahile, ipi veilang jet lang jong putin nakiman thei thei nauvin lei chibai bolna hin sep lut pan tauvo. Keiman Pathen thu hin simdoh kit ing kating. Eihon hiche tahsa leiset a kisem, leiset a ivui diu ikin u thupi pen ahitai. Ajeh chu leiset a kisem chu leiset a vut chu vut, chule leivui soh kit dingin hiche lhanmun a ana koi tauvin ahi. Tuna mipi in isopinu Vahkhoneng lei chibai ibolnau toh kilhonin, keima Pakai lhachapun jong ama hi thokitna ni loupi a, ipu Paul in asei banga chu hei khat sunga agen ding dan chu kolphe langkhat a hung vah le langkhat a salvah banga hung ding pa chu aseina ahin. Hitia chun thokitna ni loupi ngah a, ama hiche lai lhanmun a hi lei chu lei, vut chu vut, bon chu bon a kile dingin Reverend PP Haokip keiman tuni nisim 3 Pharlha, chuteng le Pakai kum 2021 nilhah lam hin isopinu Vahkhoneng Khongsai hi Apa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen mina vuiliamna kanei ahitai. Taona khat hin mang kate. Achaini le nangma thusah dungjui tah a chu mon mang thei louna, net kit louna, boi kit louna gam nangma toh va ihom khom diu ngah in tunin kasopinu hiche lhanmun a kahin koi tauve. Chun nikhat teng le hiche leimun hi phukeh a, vanlai jol a mihem chapa hung ding chu ngah jinga um dingin hiche muna ama um bang hin achon apah achilhah te jouse lungmong lhamong a kahou u Pathen nanga kalung kangai thei nau neihenga katauve. Tua hiche hi vuiliamna kin a hi gollhang hon lhan ahin vuh diu ahitan Pakai. Khut suh keng suh umlou phatecha kachalhah theina diuvin thusei lasa ding kahiuvin, atong atham ding kahiuvin, alangto gel a Lhagao Theng kithopina chu neiumpiuvin tia eihuhhingpu Jesu mina neihenga katao ahi. Pathen thu theng khat in sinkha nabol u hite. Chuin vana aw ahung gingin, sunin, tukal a Pakai a thi ho chengse chu anunnom a ahiuve. Ahi, amaho chu atohgimnauva kona cholnga ding ahiuvin. Anatoh chengun anung u ajui ahijeh chun, tia Lhagaovin asei ajan ahi. Ibonchauvin, Pakai in eimangchauvin, Pathen phattheibohna kidang tah ichang uvin. Tuni hin hiche kin loupi tah hijo nauva. Chuin sopi deitah teho, dettah in dingun. Suhlong hoi hilouvin, natohgimnauva kona Pakai in mo ahipoi ti nahe uve. Ibonchauva dingin keiman, isopinu Vahkhoneng hi itia leiset a hung kum a, itia chu lei gentheina dalha ham ti hettheina dingin kin simdoh hen ning kate. Nulun, Vahkhoneng Khongsai, apen kum, Pakai kum 1955 ahi. Leiset a dalhah a akicholngah ni, a imutmil ni hi, nisim ni, Phalha, Pakai kum, kum 2021 ahi. Taona khat hin mang kate, tao hite. Loupina le jangaina dimset ka Pau Pathen. Hiche ka sopinu hiche lhanmun a hi hung choldam ding ahitan. Thokitna ni loupi kah a hiche leimun a hi nangma hung kitna ding nikho chu ngah a kan koi diu ahitan. Hichun nangman hiche alung kivuina mun hi hin vengkol peh inlang. Chuteng le insung mite jong ajo uva le hiche lai mun a hi phatecha a lumsong, ahilou jang lumsong khat jong kan tunpeh uva, ka ngailutnau su ka bol thei diu jongle, insung mite chunglam phattheibohna, leilam vangbohna nangman nampi dingin, hiche alung kan koidoh nau chunga hin nahenga ka taove. Chung Pathen, tun hiche lhanmun a kona hi kile kit a in lam jon ding kahi tauvin. Nangman tuni ka program u hi Alpha le Omega in hung kisulang inlang, ka thibol ka natoh ho jouse hi loupina le jangaina thangvah vahchoina chang inlang, na chate ho, na kin loupi tah ka bolnauva hin, na lhachanu na khohsahna le, amna lai na lhachate ho, nei kilungkhatsah nau vetsahna in, ka ma uva nangman nei thum kit, nei lamkai kit tauvin tia, jona khat neipeh jeh a na min loupi kan thangvah uva, athisan theng a ilhatdoh huhhingpu Jesu mina ka tao u ahi. Amen. Asoh kit tai, damsel un, damsel un.